Keine Ahnung. Smoke, check. Hostile UAV spotted. Enforcer kill. Aua. Und damit würde ich mal sagen, herzlich willkommen bei einem neuen Stream. Von mir im Green Jay und da sind noch ein paar weitere Idioten dabei. Sagen mal Hallo! Niemand sagt Hallo. Okay, es sind trotzdem noch ein paar andere dabei. Aber die zocken gerade ein bisschen ein anderes Game. Nämlich Modern Warfare, und für das bin ich zu nooby noob noob. Kann ich da überhaupt? Ja, doch. Nicht gut. Sehr gut. Ah. Wichser. GG. Spikes ready. Bring the Friendly UAV inbound. Kommst du hoch da? Kommst du hoch da? Okay, jetzt ist gewesen, ist gewesen. Die kommen jetzt von da, nehme ich mal an. Sheriff KIA. Die sind in der Nähe von den Silos. Ich habe gerade einen angegriffen. Hostile UAV inbound. She's down. Hostile counter UAV above. Radar is down. Ich bin tot. What the fuck? Woher? Hostile care package B overhead. ist frei. Reaper down. New mag KIA. Fire break off the field. Hostile Oops. dart in your AO. Hallo! Friendly UAV inbound. Was? Was? Was ist denn das? What the fuck? Eyes on enemy. You're gone. Gelecktes Eierlutscher, diese. Hostile UAV spotted. Scheiße. Oh man. Schwanzlutschende Wichser. Dropped. Ficke. Hostile UAV above. Gut gemacht. UAV inbound. EKIA. Spectre down. Eben, Mann, du musst nicht immer. Weißt du, der Wichser ist die ganze Zeit genau dort hin, wo ich gsi bin, Alter. Es ist so ein Pisser, Mann. Anstatt dass er einfach die andere Seite abdeckt hat, ey. Cerberus inbound. Huch. Na hoppala, das waren viele. Hostile UAV spotted. Smoked them. Be advised. Hostile counter Oh, come UAV is on. online. Au. Ins Hostile care Gesicht. Package overhead. Mobile infantry. Ja. Be advised. Hostile HCXD spotted. Friendly UAV inbound. Oh, was? Ja, als ob! Alle haben auf ihn geschossen und er hat überlebt, jeder Einzelne. Body drop. Lächerlich, Mann. We're ahead. Maintain your momentum. Oh fuck, das hätte ich auch können machen. Ah, dämlich. So Sachen denke ich gar nicht. Hostile UAV above. Meine Mutter. Elend und Mutter dir. Tango down. Nein, ey. The CDP stands strong. Raw aggression gets the win every time. Ja, gewonnen haben wir schon, aber schau dir das an, Mann. Scheissdreck, Mann. Da meine KD. 13:19, Alter, die Hurensöhne, verdammt. Mess with the best, die like the rest. Na, halt die Fresse, du hast nicht, muss in Black Ops 3 kein neues Game können kaufen. Opfer. Alter. 48 Kills hat er gemacht. 48, der verdammte Psycho. Der. 13, Mann. Nix. Nix ist das, nix. Und was geht bei euch so, Jungs? Hallo? Haben die mich gemutet? Ah, Pisser. Schwanzlutschende Bastarde. Oh Mann. Ah, WePlay lebt noch. Ja, ich hatte einen Spaß. Was? Nur noch zwei. Also Mikro aus. Okay. Verstanden. Ehrenmann. Ah, wir sind auf zwei Zuschauer. Herzlich willkommen. Machen wir doch da auch mal YouTube auf. Team deathmatch. So. Oh, wir sind auf 112 Abonnenten. Danke für das übrigens. Geiler Shit. CDP, you have a green light. Interessant. Bringt aber nichts, trotzdem tot. Aber gute Animation gewesen, Mann. Shut out. Aua. Wo ist Aschenbecher? Und WePlay, wie geht es dir? Gut. Das ist schön. Muss mich nur konzentrieren. Ah. Psychos. Shut out. Keine Ahnung, was ich mir so ganz was anderes. Be advised, hostile UAV incoming. Nach der Runde bin ich auch noch raus. Oh, Nuttensöhne. Zuerst Angreifer, ne? Oh, du elender Hure Flachwichser, ich schwör, Mann. Fuck. Ich reiss dir deinen scheiß verfickten Dreckskopf ab, Mann. Was soll der Sniper. Scheiß? Prophet down. Be advised, hostile Cerberus inbound. Tango down. Wow. Elende Nuttenkinder. Hostile UAV Aua. Habe ich mich mit dem falschen Roboter angelegt? Tut mir leid. Mache ich nicht nochmal. Ha, da war er immer noch. Nicht cool. Scheiße. Warte, es ist aber gut, Leute. Ey. Alter Maurice, pass auf, wo du hinschießt. Und vor allem die Einschüsse hört man und zweitens, alle Dinge an mir vorbei. Lol. Hostile care package overhead. Be advised, hostile HCXD spotted. Eyes on it. They're gone. Be advised, hostile. Hostile dart inbound. Prophet down. Superior? Nah. Hostile HCXD in your AO. Drop. Fuck this. That's a kill. Tango down. Ach, come on. Es ist so fucking lächerlich, Mann. TACOM, need UAV eyes on. Midway, UAV fuel check complete. Reaper down. Ich wollte vorbei, aber der Typ stand so derbe im Weg. Oh, come on. Hostile UAV above. Down to this. Pick it up. Einer versucht von hinten zu kommen. Threat neutralized. Hostile Cerberus inbound. That's a kill. Zu wenig Munition. Oh! Dann rennt der in mein... Can confirm. Ich kill gleich nochmal, Terrible wenn er mir performance, nochmal CDP. einen Schuss nimmt. Come on home. Stick to 13 the zu plan and 20, execute. Alter. Nee. Can confirm. Ja, machen wir noch eine Runde gegen Bots und dann ist fertig, Mann. Mess with the best, die like the rest. Eben. Ups. Ah, nochmal einer raus. Wow. Lade mal, Team deathmatch. Scheiße. Attack, attack, attack. Blunt. Predictable. You're free to engage. One down. Reaper trashed. Moving cat. Fuck, fuck, fuck. Oh mein Gott, ist das schlecht gewesen. Scrapped it. Enemy Ow. down. Immerhin ein Kill. Zwei. Confirming kill. They're gone. Ich werde schon paranoid, Mann. Wow. Neutralized. Ja, blend, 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 blend. Infantry. Be advised, hostile UAV incoming. Also, Be advised, hostile counter UAV is online. Wow. Time to move stuff. Au. Hostile UAV above. Pop it down. Lächerlich. Hostile UAV spotted. Ja. Battery down. Threat down. Enemy down. Ah. Infantry Ah, down. endlich down. Soldier down. Wow. Scheiße. Threat neutralized. Spear blunted. Be advised, hostile counter UAV is online. Hostile UAV above.